yang nomor telu al-ilahiyatu iku bangsa ketuhanan. Jadi bahas pengiran bahwa utawi al-ilahiyat bahsun iku ilmu kang bahas andatillahi saking dari Allah subhanahu kelawan maha suci Allah wa sifatihi lan pira-pira sifati Allah. Wa huwa utawi al-ilahiyat aidon halimaneh dakhilun iku manjing fil kalami ing dalem ilmul kalam, fil kalami ing dalem ilmul kalam, ing dalem ilmu tauhid. Lawal falasifatu utawi pira-pira wong filsafat lam yanfaridu iku ora deweni saka falasifah, ora deweni fiha ing dalem al-ilahiyat binamatin kelawan siji faidah akhara kang liya minal ilmi saking ilmu. Jadi hanya melogika saja tanpa memunculkan faidah-faidah yang baru. Balik faradu balik podo deweni saka falasifah, deweni bimadhahiba kelawan pira-pira madhab, kelawan pira-pira pemikiran ba'duha kang utawi sebagiane madzhab kufrun iku nyebabake kufur, kufrun iku nyebabake kufur. Wa ba'duha lan utawi sebagiane madzhab bid'atun iku bid'ah. Jadi nganyar-nganyari pemikiran-pemikiran yang dulu sudah diputuskan oleh ulama-ulama salaf. Wa kama annal i'tizala lan kaya setune kelompok Mu'tazilah. Ya, i'tizal kuwi pemikiran-pemikiran sing dikonsumsi oleh kelompok-kelompok Mu'tazilah. Laisa iku ora ana apa i'tizal ilman iku ilmu birasi kelawan kahanane ilmu, bukan ilmu yang baru. Bal ashabu balik utawi pira-pira pengikut-pengikute i'tizal thaifatun iku siji pantan, siji golongan minal mutakallimina saking pira-pira wong kang ahli tauhid wa ahli bahsi lan ahli bahas wa nadhari lan angen wan faradu lan padha deweni kono sapa thaifah sapa golongan bimadhahiba kelawan pira-pira madhab batilatin kang batil. Fakadzalika mongko iku kaya mengkono-mengkono al-i'tizal al-falsafatu utawi filsafat, al-falsafatu utawi filsafat. Penggih niki kaitane kalian filsafat, kaitane kalian i'tizal nggih. Terus ana kaitane kalian pemikiran ahli sunnah wal jamaah. Ya niki kula terangake ahli sunnah wal jamaah terlebih dahulu nggih. Saya tidak membahas organisasi tertentu boten nggih. Tapi yang saya bahas adalah konsep mulai zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga sampai nanti perkembangan pemikiran-pemikiran sekarang. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu Kanjeng Nabi nate ngendikake ma'ana alaihi wa ashabi. Ma'ana alaihi wa ashabi. Jadi dalam urusan akidah, dalam urusan prinsip keyakinan itu adalah yang perlu sampean pegangi, yang perlu kita tekankan adalah sesuatu yang dulu pernah menjadi pijakannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, juga menjadi dasarnya, dasar keyakinannya para sahabat. Kalau dalam hadis yang lain disebut fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Kalian semua harus berpegang teguh pada sunnahnya Rasulullah, ajarannya Rasulullah dan sunnahnya para sahabat. Yaitu kalau kita menggunakan redaksi hadis. Dalam sebagian hadis yang lain Kanjeng Nabi ngendikake ashabi kanujum bi ayyihim ihtadaitum.
para sahabatku, yakni seluruh sahabatnya Rasulullah itu laksana seperti bintang-bintang di langit. Kepada siapapun dari mereka sampean kok mengikuti, maka kalian pasti akan mendapatkan petunjuk. Jadi ahwalnya para sahabat, perilakunya para sahabat, pemikirannya para sahabat, nek sampean cekeli, sampean pasti akan mendapatkan petunjuk. Dalam beberapa pemikirannya para sahabat, memang kadang berbeda dengan pemikirannya Nabi Muhammad SAW. Memang kondisi yang menuntut beliau harus berbeda. Ya, memang kondisi yang harus menuntut beliau berbeda. Contoh diantaranya zaman Rasulullah SAW dalam sistem pemerintahan itu tidak ada yang istilahnya baitul mal, kas negara itu tidak ada. Kenapa demikian? Karena kalau Kanjeng Nabi kok ternyata dalam peperangan Kanjeng Nabi menang, mendapatkan harta yang banyak, itu secara spontan kemudian langsung dibagi kepada orang yang ikut perang. Kemudian nanti jatahnya Rasulullah SAW dialokasikan kepada orang Islam. Jadi umpama perang kok ternyata orang Islam itu menang, mendapatkan ghanimah semisal, itu langsung dibagi. Yang ikut perang dikasih jatah, nanti yang jatahnya Rasulullah SAW dialokasikan, ditasarufkan kepada orang-orang Islam. Itu eranya Rasulullah SAW. Ketika Rasulullah SAW itu meninggal, pemerintahan dipegang oleh Sayyidina Abu Bakar. Ternyata Sayyidina Abu Bakar itu melakukan satu terobosan pemerintah, yaitu ada yang namanya baitul mal, uang kas negara. Ketika Sayyidina Abu Bakar itu membuat kas negara, Sayyidina Umar setengah komplain. Kenapa komplain? Karena memang zamannya Rasulullah nggak ada. Bahkan keterangan wong Jawa, kiai-kiai Jawa sing rada kasar, zamane Kanjeng Nabi kuwi sahabat nek rai-rai gedhek wani njaluk ya entuk akeh. Ya karena nggak ada yang namanya uang kas negara itu wonten. Tapi zamannya Abu Bakar wonten. Sayyidina Umar komplain. Mung zamannya Kanjeng Nabi boten wonten kok jenengan membuat program apa kas negara. Kemudian dijawab oleh Sayyidina Abu Bakar, aku ini gak nabi. Ya, aku ini gak nabi. Kalau nabi enak. Kalau nabi itu ada yang mengatur nabi, yaitu wahyu. Artinya hubungan antara langit dengan bumi itu masih terjalin terus. Jadi nek kira-kira Kanjeng Nabi kok arep nglakoni kesalahan, iku langsung dielingno Allah Subhanahu wa taala. Tapi aku ini gak nabi. Maka uang negara harus saya kelola sesuai pemikiran manajemen manusia. Tidak bisa kemudian menggunakan manajemen ketuhanan boten saged. Padha semisal kaya sampean iki. Nek sampean nuruti manajemen pangeran, sampean agar duwe duit sekiranya luweh gawe biaya hidup ya wis sedakono. Tapi jenenge pemikiran menungso kadang kan iki duit gawe persiapan sesuk, iki sisuke meneh, iki sisuke meneh. Terus kadang kita punya pemikiran duit iki gawe keperluan-keperluan dadak kan kadang ngono nggih. Apa meneh kadang semisal bulane sofa, iki persiapan gawe anjing bareng kan ngono. Nah itu gak masalah. Enggak masalah nggih. Ternyata sistem yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar ada uang kas negara karena Sayyidina Abu Bakar menyadari aku ini gak nabi. Nek nabi penak ana wahyu sing senantiasa ngelingno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku gak nabi. Uang negara harus saya kelola dan pengelolaan uang negara tidak seperti zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Mulane wajar kalau Kanjeng Nabi ngendikano ashabikan nujum bi ayyihim iqtadaitum tadaitum. Sahabat-sahabatku koyo lintang ning gone langit. Siapapun yang diikuti, maka pasti orang yang mengikuti mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, iki kaitannya dengan eranya Rasulullah. Ya, mulane ono istilah ahli sunnah wal jamaah itu nanti. Ya, jadi zamannya Rasulullah itu enggak ada istilah ahli sunnah wal jamaah. Kanjeng Nabi hanya mengatakan ma ana alaihi wa ashabi. Kemudian setelah eranya Rasulullah kemudian digantikan oleh Sayyidina Abu Bakar. Eranya Sayyidina Abu Bakar itu masih kondusif pemerintahan.
Tidak ada organisasi-organisasi atau pemikiran-pemikiran yang nyeleneh. Sayyidina Abu Bakar kabundut, pemerintahan dipegang oleh Sayyidina Umar, masih dalam kondisi kondusif. Kemudian dipegang oleh Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman itu menjabat pemerintahan 12 tahun. Selama 12 tahun. 6 tahun pertama kondisi itu sangat kondusif. 6 tahun pertama. Tapi 6 tahun yang berikutnya, nek cara bahasanya sampai periode yang kedua, itu sudah mulai kacau. Artinya sudah mulai kacau, banyak pemikiran-pemikiran yang nyeleneh yang mulai muncul. Cuma karena memang pemikiran nyeleneh itu muncul itu baru awal-awal, itu tidak langsung viral. Orang langsung viral, kemudian masanya juga tidak terlalu banyak. Tapi semenjak Sayyidina Utsman itu kapundhut, pemerintah dipegang oleh Sayyidina Ali. Lah itu kemudian ada, kalau istilah sekarang, organisasi-organisasi yang kemudian memiliki nama berbeda-beda. Zamannya Sayyidina Ali itu ada 2 kelompok besar yang memiliki status jelas. Satu kelompok Khawarij. Kan sampai ngerti ya, kelompok Khawarij. Kelompok Khawarij itu adalah orang yang menentang keputusannya Sayyidina Ali karomah wajah. Itu Khawarij. Kelompok yang kedua yang tidak kalah besarnya adalah kelompok Syiah. Kelompok Syiah. Kelompok Syiah itu adalah kelompok yang di situ sangat mencintai Sayyidina Ali sampai over. Jadi ono Khawarij, kelompok yang menentang Sayyidina Ali. Ada kelompok yang kedua namanya Syiah. Syiah itu kelompok yang sangat cinta dengan Sayyidina Ali. Cintanya sampai overdosis. Sampai kelompok Syiah ini mengatakan bahwa sebenarnya yang berhak menggantikan Rasulullah itu bukan Sayyidina Abu Bakar, melainkan Sayyidina Ali. Itu kelompok Syiah. Jadi bahkan ada kelompok-kelompok Syiah itu yang mengatakan Sayyidina Abu Bakar itu merebut jabatan yang mestinya dimiliki oleh Sayyidina Ali karramallahu wajah. Sampai seperti itu, saking fanatiknya dengan Sayyidina Ali. Tapi kalau dalam pemikiran Ahli Sunnah wal Jamaah sebenarnya tidak merebut. Memang yang berat adalah Sayyidina Abu Bakar. Kenapa yang lebih berat adalah Sayyidina Abu Bakar? Dari sisi usia, Sayyidina Ali itu sama sekali belum mumpuni. Karena kira-kira ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu wafat, Sayyidina Ali itu usianya baru 32. Usianya baru 32. Jadi cara gampang ini cilik. Kenapa 32? Karena gini, Sayyidina Ali ketika menggantikan Kanjeng Nabi nenggone tempat tidurnya, pada saat Kanjeng Nabi mau dikeroyok oleh orang-orang kafir, jadi Kanjeng Nabi sare, kemudian tempat tidurnya Kanjeng Nabi digantikan oleh Sayyidina Ali. Usia Sayyidina Ali pada saat itu kan baru 22. Baru 22. Jadi saya isen nom berani mempertaruhkan nyawanya Sayyidina Ali. Kemudian Kanjeng Nabi hijrah di Medina. Hijrah di Medina, Kanjeng Nabi itu di Medina 10 tahun. Setelah itu meninggal beliau. Berarti 22 ditambah 10 tahun berarti 32. Jadi kira-kira Kanjeng Nabi kapundhut usianya Sayyidina Ali itu baru 32. Lah tren zaman dulu orang itu jadi raja itu minimal usianya 40 ke atas. Jadi memang dari sisi usia kira-kira Sayyidina Ali ya durung mumpuni. Tapi kan nggak mungkin kita akan mengatakan Sayyidina Ali orang mumpuni, ya kan nggak mungkin. Tapi dari sisi usia pancen paling nom. Jadi eranya Sayyidina Ali sudah ada 2 kelompok besar yang di situ menyimpang. Satu Khawarij, orang yang membenci Sayyidina Ali luar biasa. Yang kedua kelompok Syiah. Kelompok Syiah ini kelompok yang sangat fanatik betul dengan Sayyidina Ali karramallahu wajah. Lah, sampai eranya Sayyidina Ali itu belum ada istilah Ahli Sunnah wal Jamaah. Kalau keyakinan Ahli Sunnah wal Jamaah itu sudah ada. Tapi kalau status atau organisasi yang bernama Ahli Sunnah wal Jamaah itu belum ada. Eranya Sayyidina Ali habis, kemudian muncullah era-era yang disebut dengan pakar-pakar fikih, ahli-ahli fikih, ya, kayak jeneng Abu Hanifah,
Imam Syafi'i, Imam Malik. Itu era setelah sahabat. Kemudian ahli-ahli fikih ini muncul, kemudian baru muncul ahli-ahli hadis. Ahli-ahli hadis kayak ini Imam Bukhari, Imam Muslim, ya, Imam Ahmad, itu ahli-ahli hadis. Jadi ahli hadis itu muncul setelah ahli-ahli fikih muncul. Ya. Jadi ahli fikih, kemudian ahli hadis, setelah ahli hadis kemudian baru muncul yang namanya pemikiran tentang akidah. Ya, pemikiran tentang akidah, kemudian muncul dua ulama besar namanya Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Kenapa Imam Asy'ari dan Imam Maturidi ini muncul? Kemudian baru ada istilah Ahlussunnah wal Jamaah, karena setelah dua tokoh ini mengamati ternyata banyak pemikiran-pemikiran yang aneh yang sangat bertentangan dengan hadis-hadisnya Rasulullah SAW, bertentangan dengan Al-Quran. Contoh, zaman Imam Asy'ari, zaman Imam Maturidi itu ada kelompok yang mempunyai pemikiran, mempunyai keyakinan bahwa Tuhan itu nggak bisa dilihat. Jadi pangeran ora iso didelok. Ning gone donya ya ora iso ditingali, ning gone akhirat ya ora iso ditingali. Dan itu sangat bertentangan dengan Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an sudah mengatakan wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. So ben wajah-wajah ahlul jannah itu mencorong-mencorong. Keistimewaannya bukan hanya wajah mencorong tok, tapi sok ben ya iso ningali Allah Subhanahu wa taala. Wujuhu yauma idzin nadhirah. Wajah pada hari itu mencorong. Ila rabbiha nadhirah, pada Tuhan mereka akan bisa melihat. Jadi sampean sok ben kira-kira nek mlebu swarga iku iso ningali Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan ada kelompok-kelompok yang menyatakan Tuhan itu gak bisa dilihat. Di antaranya lagi ada sebuah pemikiran, tema tentang taat. Taat itu sebenarnya apa? Taat itu sebenarnya sesuai dengan fakta yang diperintahkan oleh Allah atau yang sesuai dengan kehendak Allah. Wis kira untuk mumet sithik nggih, soalnya iki kaitannya dengan organisasi-organisasi. Gen sampean mantep pemikiran Ahlussunnah. Cara Ahlussunnah wal Jamaah yang namanya taat itu adalah sesuai dengan fakta yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan kok sesuatu yang sesuai dengan kehendak Allah. Karena gini, kalau kita mengatakan yang namanya taat itu sesuatu yang sesuai dengan kehendak Allah. Padahal kadang Allah itu menghendaki sesuatu yang maksiat. Contoh gini, Abu Jahal itu mati kafir. Berarti mati kafir itu pancen kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita mengatakan taat adalah sesuatu yang sesuai dengan kehendaknya Allah, berarti mati ini Abu Jahal dalam kondisi kafir itu namanya taat. Ya, wis mulai rodok mumet iki ya. Banyak setengah mumet. Wis iki kaitane pemikiran Ahlussunnah nggih. Sedangkan pemikiran Ahlussunnah tidak seperti itu. Pemikiran Ahlussunnah itu yang namanya taat adalah sesuatu yang sesuai dengan perintahnya Allah. Contoh, perintah Allah yang namanya orang mukallaf kon iman. Berarti kita nek iman berarti taat ning gone Allah Subhanahu wa taala. Mulai cara dawuh guru-guruku, wong iman itu tetap tiap detik ibadah deh. Karena dia membawa iman. Orang kafir tiap detik dia melakukan maksiat, yaitu dengan kekafirannya. Jadi pemikiran-pemikiran seperti itu mulai bermunculan. Ini kaitannya dengan pemikiran Ahlussunnah wal Jamaah. Kemudian dengan perkembangan zaman, ono NU, ono Muhammadiyah itu belakang. Nah sekarang kaitannya dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu kalau dalam urusan akidah, Tuhan itu satu, ya, yaitu Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad nabi terakhir. Dalam hal-hal yang seperti ini kita mengikuti mazhabnya Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Imam Asy'ari dan Imam Maturidi dalam urusan akidah. Dalam urusan fikih, kita boleh memilih 4 mazhab. Mulai dari Abu Hanifah,
kemudian Imam Malik, Imam Syafi'i, dan yang terakhir adalah Imam Ahmad bin Hambal. Terserah sampean milih ndi. Mulai sampai nek nyawang ana wong ora kunut yo nyantai mawon, ora usah sampean vonis wa kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Wong katanya ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah itu yang penting amalia itu sesuai dengan 4 madhab. Ya, sesuai dengan 4 madhab. Semisal ono wong sholat subuh kok ora kunut, mungkin saja dia mengikuti madhabnya Abu Hanifah. Abu Hanifah itu mengatakan kunut itu gak sunnah. Dalam sholat subuh gak ada istilah kunut, itu gak ada. Itu cara madhabnya Abu Hanifah. Imam Syafi'i dan Imam Malik, guru dan murid. Imam Syafi'i muridnya, Imam Malik guru. Dalam kunut subuh pun itu beda. Imam Malik itu mengatakan kunut subuh kuwi sunnah, tapi peletakannya, pelaksanaannya sebelum ruku. Jadi kira-kira sampean rakaat kedua, ya rakaat kedua, maca qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sadurunge ruku, iku kunut dhisik cara Imam Malik. Nggih, kunut, bar kunut ruku i'tidal, sujud. Tapi Imam Syafi'i berbeda. Imam Syafi'i mengatakan kunut sunnah, tapi dilaksanakan pada saat pelaksanaan i'tidal, seperti yang kita lakukan selama ini. Nggih, iku madzhab Imam Syafi'i. Bahkan Imam Syafi'i ku nate pertaruhan madhab. Artinya pertaruhan madhab, beliau tidak menggunakan madhabnya sendiri demi menghormati Abu Hanifah. Kula bolak-balik nerangno nggih. Imam Syafi'i ku nate berkunjung ning gone siji daerah selama 1 minggu. Teng daerah mriku ternyata ana makome Abu Hanifah. Nggih, wonten makome Abu Hanifah. Selama seminggu teng mriku beliau boten kunut. Sampai pendereke Imam Syafi'i iku janggal. Wong Imam Syafi'i iku wong sing teliti dengan hadis, ngelakoni hadisnya luar biasa. Lah jarene kunut kuwi sunah kok ternyata ora dilakoni. Akhirnya takok piyambake. Takok ning Imam Syafi'i. Jenengan iku imam agung, ulama besar, menyunahkan kunut. Tapi jenengan piyambak kok boten napa? Kunut. Jawaban Imam Syafi'i ya simpel. Aku ora kunut ku minangka ngurmati wong sing duwe makom iki. Pertaruhan mazhab tenan. Wong nyunahno kok ora gelem nglakoni. Yo, iku kan kadang kiai kan problem ngono le. Semisal arep dina Arafah utawa dina Asyura. Kiai biasanya kan umumno. Dina Asyura sunahe poso. Kadang probleme kiai wong umumno kok ora melu poso dhewe. Mulane kadang kiai poso ya setengah kepeksa ngono ya. Kono-kono wis ngumumno nek Asyura iku sunahe napa? Poso. Kadang ya seperti itu. Senin Kemis sunahe poso. Bareng mulang ngono ora poso kan ya saru ya. Lha itu pertaruhan seperti itu ya. Kemudian dalam urusan tasawuf ya, dalam urusan tasawuf biasanya kalau pemikiran ahli sunnah itu mengikuti satu Abdul Qasim Al-Junaidi dan yang kedua adalah Imam Ghazali. Ya. Ini kaitannya dengan apa? Kaitannya dengan tasawuf. Ya. Soalnya gen ora nyeleneh sampean ya. Jadi sing jelas pemikiran ahli sunnah wal jamaah itu mulai zamannya Rasulullah SAW, tapi belum terorganisir. Ya. Cara saiki ya durung ono organisasi nih. Ya, durung ono organisasi nih. Ya. Jadi organisasi-organisasi yang muncul dari akidah ahli sunnah wal jamaah itu yang pertama adalah ahli fikih. Ahli fikih, kemudian setelah ahli fikih ahli hadis bermunculan, setelah ahli hadis bermunculan kemudian ahli akidah. Ya. Lagi kaitannya karo akidah penting banget ya. Dalam catatan sejarah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ya sampean teliti mawon ya. Engko ya takokno barang menawa nek isih mamang. Kanjeng Nabi dadi nabi itu 23 tahun. Mulai diangkat jadi nabi sampai kapundhut ya. Meskipun sekarang ya tetap nabi gitu loh ya. Ora kok jadi 23 tahun. Saiki kok isih nabi kok maksudnya Kanjeng Nabi diangkat jadi nabi sampai Kanjeng Nabi kapundhut itu 23 tahun. 23 tahun itu Kanjeng Nabi di Mekah sebelum hijrah itu 13 tahun. Setelah 13 tahun kemudian Kanjeng Nabi hijrah di Medina 10 tahun kemudian kapundhut. Dalam catatan ahli sejarah, Kanjeng Nabi selama menjadi nabi
di Mekah selama dalam kurun 13 tahun itu Kanjeng Nabi mengajarkan, menanamkan akidah. Saking suwe ini, menanamkan apa? Akidah. Mulane sampean goleki sejarah Kanjeng Nabi ning gone Mekah, Kanjeng Nabi yo ora Jumatan. Karena memang pada saat Kanjeng Nabi 13 tahun di Mekah itu menanamkan tentang akidah. Sampai diantaranya ada peristiwa ana wong musyrik Mekah iku takok ning gone Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, wahai Muhammad, Tuhanmu itu diciptakan dari emas atau perak atau dari yang lainnya. Karena bayangannya orang musyrik, pangeran kuwi diciptakan dari emas atau perak atau batu-batuan atau kayu, pokoknya materi-materi duniawi yang kemudian digunakan untuk menciptakan berhala, dan berhala ini diyakini sebagai Tuhan. Ketika orang musyrik bertanya seperti itu nih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kemudian ada ayat turun yaitu Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ucapkanlah wahai Muhammad bahwa Allah itu satu, esa. Allahu somad, Allah adalah menjadi tempat tujuan. Jadi sampai ada orang problem apa wae, balike ning gone Allah Subhanahu wa taala. Lam yalid walam yulad, ia tidak memperanak dan tidak dilahirkan. Walam yakun lahu kufuwan ahad, dan Tuhan tidak ada yang menyamai. Setelah ayat Qul huwallahu ahad ini turun, ada peristiwa mulai besar, peristiwa-peristiwa besar kaitannya dengan ketuhanan. Di antaranya yang tercantum dalam sebuah hadis, iku ana wong musyrik. Ana wong musyrik duweni berhala. Duweni berhala. Pada saat disembah, berhala kuwi tek encoki manuk. Saking cerdasé manuk menawa. Ketika tek encoki manuk, manuk ning kono karo nelek. Nggih. Karo nelek dadi berhala tek teleki manuk. Kemudian wong sing nyembah iki mikir, lah iya wong pangeranku tak puja-puja jarene pangeran, wong tek teleki manuk kok ora iso bales. Ojo kok bales, ngresiki wae ora. Lah iya wong sing nyembah lho kira-kira tek teleki manuk ngresiki wae iso. Tek enceleki manuk arep tek teleki kira-kira arep busah yo. Lah iki pangeranku tak sembah pirang-pirang tahun sakmono suwene tek teleki manuk ora iso bales. Jangan-jangan yang benar adalah Tuhannya Muhammad, bukan Tuhan yang saya sembah. Akhirnya Islam. Nggih, iku barokah Qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Nggih. Dadi aja aku remeh Qul huwallahu ahad itu. Tenanan nek maca. Ya, meskipun ya pancen sing sampean hafal ya iku, sing enteng ya kowe. Tapi mboten napa-napa, itu sangat istimewa. Sampai wonten cerita nggih, dukun iki cerita iki bener ta ora nggih? Tapi sing jelas iki cerita nggih. Ana berhala itu bukan tidak dibuat dari emas, tidak dibuat dari perak atau kayu-kayuan mboten. Tapi dibuat nek cara saiki istilah kue. Nggih. Istilah kue ketika mau disembah, iku ana manuk notoli ndase kue, ndase berhala iki mau. Sampai kalong. Akhirnya wong kafir sing arep nyembah iki mikir neh, lha ya pangeran tek cocoki manuk, ndase krowak kok iso bales iki piye? Engko nek jangan-jangan sing bener pangerane Muhammad. Jadi itu beberapa perjuangan yang nanti dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah Rasulullah dalam memperjuangkan akidah, keyakinan, ikut taruhannya bener-bener nyawa, bener-bener nyawa, taruhannya nyawa. Dan seringkali orang-orang kafir itu melakukan diplomasi terhadap Rasulullah. Di antaranya adalah surat Al-Kafirun. Itu kan surat yang menceritakan betapa orang kafir itu berusaha piye carane berhala itu tetap diakui sebagai Tuhan, dan yang mengakui adalah Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad iku nek ngerti berhala kan dielek-elek. Dan ketika Kanjeng Nabi ngelek-ngelek berhala, iku wong kafir, para penyembah berhala iku krungu. Karena ketika debat karo Kanjeng Nabi mesti kalah, sebagian orang-orang kafir itu melakukan diplomasi terhadap Rasulullah. Mat ngene wae, wis api-apian aten lah, cara wong Jawa api-apian aten. Nek soal masalah sesembahan ngene wae. Dina iki sampean nyembah pangeranku. Sesuk aku nyembah pangeranmu.
Nggih. Dadi saiki sampai nyembah pangeranku, sok aku nyembah pangeranmu. Sisuke meneh sampai nyembah pangeranku. Sisuke meneh aku sing nyembah pangeranmu. Dadi giliran pangeran lagi gilir lho ya kira-kira. Ya. Sampai Kanjeng Nabi ngendikakno, "Lau wudi'ati samsu an yamini wal qamaru an yasari." Ya, mastaqamtu ala hadhihi thariqah, atau kama qala Rasulullah. Seandainya srengenge iku ditaruh di pundakku bagian kanan dan rembulan ditaruh pundakku bagian kiri, saya tetap akan memperjuangkan madhab saya ini. Saya akan memperjuangkan keyakinan saya ini. Aku bukan melu awakmu. Mulai sampai pada akhir ayat disebutkan lakum dinukum waliyadin. Agamamu ya agamamu, agamaku ya agamaku. Ojo campur aduk wae. Ya. Lah kita itu zaman akhir ojo sampai duweni keyakinan utawa duweni pemikiran seluruh agama benar. Ya, seluruh agama benar. Ketara ora tau ngaji ngene lho. Ya, mulane ngaji sing suwe. Kaitannya dengan agama ya, dari sisi agama. Mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, ulama itu sepakat, seluruh ulama sepakat agamanya itu Islam. Enggak ada yang enggak Islam, semuanya itu Islam. Ya. Jadi Tuhan ya satu yaitu Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya. Ya. Jadi dalam urusan akidah, dalam urusan keyakinan itu seluruh nabi sama. Ya, seluruh nabi sama. Yang membedakan itu biasanya dalam urusan syariat, dalam urusan ibadah. Karena nek cara gambarane sinten ya supaya kula. Ya Allah. Nggih, wonten ulama ingkang nerangke nggih. Kaitannya dengan syariat itu melihat kondisi umat. Koyok dokter melihat kondisi pasien. Kan orang mungkin kemudian setiap pasien mbok wae obat kuwi lho, lorone panas kuwi, lorone jantung kuwi. Dadi obat padha kan juga mungkin. Nah itu kaitannya dengan syariat. Mulai dalam beberapa syariat itu pasti mengalami perubahan. Nggih, pasti mengalami perubahan. Kula bolak-balik nyampekno di antarane syariatnya Nabi Adam alaihissalam, kakak adik oleh nikah. Jadi umpama sampeyan duweni adik kok ayu daripada tik jupuk wong liya, rabi dhewe iku oleh syariatnya Nabi Adam. Tapi syariatnya Nabi Muhammad kan gak mungkin dilakukan. Mosok ono kakak wong rabi adik dhewe. Ya, wong saru. Ya, cara wong anjing bareng ya saru ya. Cara selfie bareng ya saru. Kemudian erane Nabi Nuh alaihissalam. Erane Nabi Nuh kullu dzabatin ukhillat linnas. Seluruh gegermetan iku halal kabeh. Tekek ya halal, bekicot ya halal, kodok ya halal, tikus ning sawah ya halal. Iku zaman Nabi Nuh alaihissalam. Tapi setelah kehadiran Nabi Musa alaihissalam dirombak total. Ya. Jadi zaman Nabi Nuh itu enak ya. Tadi tekek halal, bekicot halal, kodok halal, ya. Dan makhluk-makhluk yang aneh itu semuanya apa? Semuanya halal. Jadi ora kok wedhus, ora kok sapi tok mboten ya. Jadi hal-hal yang seperti itu juga halal. Tapi tekan zaman Nabi Musa alaihissalam ternyata dirubah. Zaman Nabi Musa alaihissalam, wong kena telek, iku ora iso sampean sucene nganggo banyu. Kaya bajuku ini kena telek, ya wajib dipotong. Zaman Kanjeng Nabi penak. Zaman Kanjeng Nabi kena telek cuci ngono ae. Suci meneh. Itu zamannya Kanjeng Nabi ya. Jadi kaitannya dengan syariat itu pasti mengalami perubahan. Kenapa mengalami perubahan? Karena kondisi umat itu berbeda-beda. Ya, kondisi umat itu berbeda-beda. Lah sing paling enak itu umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa paling enak? Karena ngene nggih. Umat Kanjeng Nabi ku meskipun ibadah sithik, tapi ora kalah karo umat-umat zaman biyen. Umat Kanjeng Nabi meskipun ibadah sithik iku dari sisi pahala ora kalah karo zaman umat-umat zaman biyen. Semisal contoh ngeten. Sing jelas fakta dan kita sering mendengarkan iku salat. Salat itu ketika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj pertama kali mendapatkan titah, mendapatkan dawuh dari Allah, itu kan 50 waktu. Akhirnya dilobi oleh Rasulullah berulang kali, akhirnya jadi 5. Sing kalong iki jumlah salate sing awal mulane 50 dadi 5. Tapi min haitsu ganjarane tetep 50. Ngono lho. Ya, jadi jumlahe kalong sing awal mulane 50 dadi 5.
5. Tapi ganjarane ora kalong. Iku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai kenapa nggih hikmah, kenapa umat Kanjeng Nabi kok umure pendek-pendek? Karena rahasianya itu meskipun umure pendek, ngamal ibadah kuwi iso nyaingi ibadah wong-wong sing dhisik. Lah sampean bayangno lho kaya Nabi Nuh, iku dakwahe mawon 950 tahun. Dakwahe 950 tahun. Itu usianya lebih dari 1000. Iku Nabi Nuh. Lah sampean kira-kira 63 wis kita era kerasan yang gede donya kira-kira. Lah ini kalau umat Kanjeng Nabi tidak diberi keistimewaan dari sisi pahala, nanti repot. Dari sisi usia jelas gak ngimbangi. Wong 1000 banding swidak kan ya orang ngimbangi. Dari sisi amalia secara fisik jelas tidak mengimbangi. Nggih. Ya koyo mau lah nggih. Mosok salat 5 waktu ngimbangi karo salate umat-umat zaman Nabi Musa, zaman Nabi Nuh dan seterusnya. Jelas gak mengimbangi. Tapi yang mengimbangi adalah dari sisi pahalane nggih. Dadi mulane salat iku meskipun jumlahe sing awal mulane 50 dadi 5, iku sing kalong jumlahe, tapi ganjarane tetep. Lah terus maneh kaitane kalian amalia malih. Kanjeng Nabi niku nggadahi mbok iki memang keistimewaan Kanjeng Nabi nggih. Kanjeng Nabi itu biasanya memberikan apresiasi untuk orang-orang yang sekiranya tidak bisa melakukan sebuah amaliyah yang dilakukan oleh orang lain. Contoh ibadah sing sekiranya ora iso lakoni wong kabeh itu adalah haji. Nggih, koyo sampean sebagian ada yang bisa haji, ada yang sebagian ora iso haji. Memang tanda-tanda arep berangkat itu gak ono. Tanda-tanda arep berangkat gak ono. Tapi sampean ora usah susah. Nggih, ora usah susah. Sampai nek bener-bener golek ganjaran lho ya. Ora golek keren-kerenan. Nggih, golek ganjaran. Itu Kanjeng Nabi mempersiapkan sebuah ibadah-ibadah sing ganjarane mirip koyo haji, mirip koyo umroh. Untuk masalah senenge ati utawa ora iku pribadi sampean masing-masing. Meskipun koyo aku ya, koyo atiku niki ya nyawang ya rasanya tetap beda wong nyawang Ka'bah karo ora nyawang Ka'bah meskipun ganjaran iku padha nggih. Wonten hadis sing nerangake man qadha hajata akhir muslim kaman hajja awi tamar. Wong nekani hajate dulure sing muslim sampean diaturi undangan rawuh nggih. Iku ganjarane cara hadis kaman hajja awi tamar. Kaya wong haji kaya wong umroh kan penak. Ya ora modal, ya wong sampean mangkat undangan yo hajatan, mosok modal. Ya nyempet tok modale kuwi ya paling cara adus itu ya bensin ngono ae cara adus itu tapi modalnya kan gak gede tapi ganjarane kaman hajja awi tamam. Kalau memang orang yang seperti ini bener-bener gak mampu haji tapi nek ana wong kok mampu haji kemudian nganggo dalil man qadha hajata akhil muslim kaman hajja awi tamam tetep ora iso karena orang ini mampu untuk melaksanakan haji. Nek sing mampu haji tetep rono. Nggih. Iku padha karo ayat ngene iki. Cara ayat Al-Qur'an iku aqimis sholata lidzikri. Sampean melaksanakan salat, mendikirkan salat gawe eling aku. Terus sampean cekel poke, penting eling pangeran. Salat ora usah. Aku tengok-tengok merem eling pangeran berarti aku wis salat. Ora ngono ya. Umpama ngono iku kok wis diarani napa? Salat. Mestine wong sing paling iso nglakoni koyo ngene Kanjeng Nabi. Lha Kanjeng Nabi itu hubungan atine Kanjeng Nabi karo pangeran iku ora tau putus. Hubungan atine Kanjeng Nabi karo pangeran ora tau putus. Mulane sampai ana sinan wa qalbu lam yanam wal ainu qad na'asat. Atine Kanjeng Nabi ora tau sare. Meskipun socone Kanjeng Nabi bisa sare nggih. Dadi atine Kanjeng Nabi ora tau sare. Mulane kadang ning gone hati sing ngene Kanjeng Nabi bar sare, iku langsung sholat, gak wudu. Tapi aja sampean tiru. Mau sampean melek wae atine turu ja. Apa meneh turu tambah turu. Kalau Kanjeng Nabi boten nggih, wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad nasat. Atine Kanjeng Nabi ora tau sare. Hubungannya karo pangeran terus. Tapi wal ainu qad nasat. Mripate Kanjeng Nabi sare.
Dadi nek mripate Kanjeng Nabi, socone Kanjeng Nabi saged sare. Tapi atine Kanjeng Nabi mboten saged sare. Mulane ning sebagian hadis ana riwayat kono, bar sare langsung salat. Ya ora wudu. Mulane ulama-ulama bingung. Nggih, ulama-ulama itu iki hadis pancen khusus ya kanggo Kanjeng Nabi. Artinya Kanjeng Nabi umpama salat ora wudu tetep oleh. Apa ya gara-gara faktor atine Kanjeng Nabi ora sare meskipun socone napa sare. Kan ada dua kemungkinan, nggih. Kemungkinan Kanjeng Nabi ora wudu karena memang itu keistimewaannya Kanjeng Nabi. Banyak keistimewaan Kanjeng Nabi yang kita nggak boleh melakukan. Contoh ngeten nggih. Dalam pernikahan. Dalam pernikahan itu umpama ana wong wedok nggih, ana wong wedok matur dengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula kersa dados istrine jenengan. Kanjeng Nabi kok dawuh, "Iya." Iku otomatis dadi bojone Kanjeng Nabi. Sampeyan gak iso ngono. Yo. Moro ning gone dalan-dalan ono wedok ngomong ning sampeyan, "Kula kersa dados bojone jenengan." Iya. Ora iku gak iso, iku khususnya kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soale resiko. Dadi garwane Kanjeng Nabi ku istimewane luar biasa. Tapi resikone ya luar biasa. Iku wis fitrahe kaya ngono. Ngeten nggih, Kanjeng Nabi kan nggadahi garwa wonten sing ditolak wonten. Ora kok kemudian sampai akhir wonten nggih. Pancen Kanjeng Nabi ku ya pancen nabi tenanan nggih. Dadi seluruh ahwalnya Rasulullah, akhlaknya Rasulullah iku iso sampeyan niru. Ana garwane Kanjeng Nabi. Nggih, garwane Kanjeng Nabi yang pada akhirnya ditolak. Nggih. Tek jelasake kalian As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Nggih, As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan iku nate nerangake wonten riwayat yang menjelaskan ana wong wedok tek garwa kalian Kanjeng Nabi. Lah urip karo Kanjeng Nabi kan rekoso. Ora iso gelangan krincing-krincing mboten saged. Juara parep ya. Nggih, juara parep. Krincing-krincing terus glowing banget ora iso. Mboten saged karo Kanjeng Nabi. Lah wong wedok iki ternyata gak kuat. Njaluk ning gone Kanjeng Nabi njaluk sugih. Nggih, njaluk ning gone Kanjeng Nabi apa anane njaluk sugih. Kemudian Kanjeng Nabi dawuh, awakmu nek njaluk sugih, nggih, nek njaluk donya, milih donya, ya berarti pisah karo aku. Nggih. Karena wong wedok iku seneng donya niku luar biasa. Akhirnya wong wedok iki luwih milih dunya daripada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya otomatis pegat. Sekali wong wedok iki milih dunya berarti wis ra gelem karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya wong wedok niki nggih. Wong wedok iki uripe sampai mati mangan kuwi njupuke wae ning gone tempat sampah. Ini gambaran ya, ini gambaran bahwa dunia kuwi sesuatu yang tidak berguna. Jadi ono wong wedok kok milih dunia meninggalkan Rasulullah. Ya siap-siap wae ning dunia ya kangelan. Ketika wong wedok iki nek cara istilah saiki tek wawancarai, sampean uripe kok sampai koyo ngene. Aku nyesel, biyen ku tek wae pilihan Kanjeng Nabi, kon milih dunia, kon milih Kanjeng Nabi, aku milih dunia. Akhire dadi angele uripku. Mulai sampai banding itu Kanjeng Nabi karo donya nggih. Tetep Kanjeng Nabi muqaddam. Mulai sampai wonten pengendikan ngene nggih. Mahabbatun Rasul muqaddamatun ala mahabbatillah. Seneng Kanjeng Nabi kudu tek dhisikno daripada sampean seneng Allah Subhanahu wa taala. Dawuh iki terkesan pancen janggal. Wong Kanjeng Nabi kok tek dhisikno daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi asline mboten. Karena ngene sampean iso mahabbah seneng pangeran tenanan iku pancen dalane Kanjeng Nabi kuwi. Nggih, pancen dalane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane biasane ning gone donga-dongane wong saleh kan wonten nggih, Allahumma rzuqna mutaba'atan nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dhahiran wa batinan. Ya Allah, mugi jenengan maringi rezeki kula yaiku saged anut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dohir batin iso niru Kanjeng Nabi ya. Soalnya sampai wis niru Kanjeng Nabi, seneng Kanjeng Nabi, otomatis seneng pangeran lho. Sampai nek seneng pangeran langsung malah kangelan.
Nggih, mulane kadang wong ku butuh yang namanya wasilah. Nggih, butuh yang namanya wasilah. Kaya sampean hajatnya kok angel, iku cara pesene ulama ziarah ning gone wong saleh-saleh. Ziarah ning gone wong saleh iku ora kudu sing wis mati mboten. Ziarah semisal ning gone para wali sing isih gesang, mboten napa-napa. Nggih, sing penting wong saleh-saleh sampean ziarahi. Tujuannya tawasul. Nggih, tujuannya apa? Tawasul. Wong ning gone Quran nggih wonten kok, ya ayyuhalladzina amanu taqwa wabtagu ilaihil wasilah. Ya ayyuhalladzina amanu taqwa wabtagu ilaihil wasilah. Wahai orang-orang yang beriman, takwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dan cari wasilah, pelantara. Sampai kok arep langsung karo pangeran, jabatanmu iku apa? Ahlul maasi kira-kira. Ahli maksiat kok langsung ning Allah Subhanahu wa taala. Kadang ya lewat wong, ya lewat wong jero lah kira-kira. Cara bahasane mak-mak biasanya lewat wong jero. Kok yakin mlebu swarga? Lah kok dene wong jero kok kira-kira kaya ngono. Ya iku omongane para mak-mak iki. Biasane kaitane kalian ilmu-ilmu kepangeran nggih. Lah ilmu kepangeranan niku nek cara pesene Imam Syafi'i nggih, cara pesene Imam Syafi'i aja bahas jero-jero. Nggih, pokoke kita yakin pangeran iku siji jenenge Allah Subhanahu wa taala, nabi terakhir Nabi Muhammad. Ora usah sampe bahas jero-jero. Imam Syafi'i itu nate dawuhake, aku belas ora seneng ana wong bahas tentang ilmu tauhid kok jero-jero. Aku luwih seneng nyawang nek ana wong bahas ngelmu fikih. Orang kok beliau karena fanatik fikih boten, karena yang dikhawatirkan seperti itu. Dikhawatirkan sampean bahas ilmu tauhid kejerot malah akhirnya jadi murtad. Ya semisal kaya ngene iki nggih. Jarine ora pangeran, nggih. Lenti ora tau petok aku. Ya kejeron mikir kaya ngene iki, ora usah nggih. Mestine ngeten nggih. Kalau cara berpikirnya ulama kaitannya dengan Tuhan, tapi ora usah sampean iki cara berpikirnya ulama mawon nggih. Iki tak contohno. Cara berpikirnya ulama tentang Allah Subhanahu wa taala iku modele ngene. Allah itu duweni sifat Rahman, duweni sifat Rahim. Sifat Rahman, sifat Rahim itu artinya adalah zat yang maha belas kasih. Nggih, zat yang maha belas kasih. Ternyata kasih sayangnya Allah kita rasakan. Contoh diantaranya kita itu maksiat ora leren. Tapi pada saat maksiat kita ya ora siksa Allah Subhanahu wa taala. Itu wujud belas kasih Allah Subhanahu wa taala. Contoh meneh di antarane ketika Allah Subhanahu wa taala nggadahi sifat wadud, zat sing gampang nyenengi, zat sing gampang tak senengi. Ternyata itu terbukti. Ana wong kafir mulai cilik wis tuwek arep kapundhut ternyata ngucapno dua kalimat sadar, otomatis yo tek tampa Allah Subhanahu wa taala. Iku nuduhno pangeran duweni sifat wadud. Bahkan saking ekstreme ulama iku nyontokno sifat Ghafur, nggih. Iki pancen rawan, tapi yo kudu tak sampeno. Sifat Ghafur, pangeran ku wis kadung duweni sifat Ghafur, zat sing maha mengampuni. Kalau pangeran wis duweni sifat zat yang maha mengampuni, maka saknu atau karakter dari seorang hamba dosa itu wajar. Orang kok kita memaklumi maksiat boten nggih. Artinya ngene lho, umpama kita melakukan dosa, pancen wis jatahe kita. Engko nek wong sak ngalam donya kok ora tau nglakoni dosa, nanti ada sifatnya Allah Subhanahu wa taala yang tidak berfungsi. Padahal tek dawuhna kalian para ulama secara global atharu sifatin min sifatillah, nggih, nek cara gampangane pengaruhe nggih, pengaruhe sifat dari sekian sifat-sifatnya Allah iku mesti ning gone kawulane Allah Subhanahu wa taala. Ya contoh seperti tadi, pangeran maha belas kasih. Berarti kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala pasti dirasakan makhluknya. Pangeran ku gampang seneng ning gone hambane. Ketika ada orang yang melakukan maksiat kemudian tobat, pangeran yo senengi luar biasa. Pangeran duweni sifat Ghafur, berarti ana dosa sing tik sepuro. Lha kita ora tau nglakoni dosa, engko rak sifat Ghafure pangeran nganggur ngono ya. Iku di antarane nggih. Tapi sampeyan aja nglakoni dosa terus nganggo dalil, wah aku kepengin tok ngelmu sama Gus Rafiq. Wah, kita kok cocok. Pangeran duweni sifat Ghafur, aku saiki nek maksiat wae.
Aja kira-kira wong sampean ora maksiat, wong cangen sing maksiat isih akeh, ya isih apa? Isih akeh. Ora usah sampean tambahi apa? Tambahi maksiat. Wa'alam ya. Maulaya shalli wa sallim abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwa limuqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana